Ӟечбуресь, котьку сямен та дыре эфирын «Малы ке шуоно» программа. Кошкись ар понна таиз берпуметӥез передачамы, соин ик ӵектӥсько тодамы вайыны, маин паймытӥз, котмес ӝож кариз, шумпотӥз 2012-тӥ ар. Нош ачим сярысь верано ке, мае мон пусйысал. Кошкись ар кунамы вань улӥсьёслы сямен ик мон понна но узыр вал. Быръим президентэз, быръыны луонлык кылдӥз интыысь кивалтӥсез, элькун президентэз. Та дырозь та луонлык кельтэмын на, вуоно арын ӧз воштэ ке. Возьмам дунне быремез, дунне пумез. Быдэс кунэн шумпотӥмы Брангуртысь песянайёс понна. Интыяз пуксиз Трокай Борисовлы памятник. Азинсконъёслы оскыса, малпасько, быръемын «Удмурт Кенеш» огазеяськонлы выль тӧро. Трос сярысь мар вераны, тодамы вайыны луоно. Та воштӥськонъёс инъет луоз-а вуоно арлы? Ӵектӥсько азьланьтыны вераськонмес куноосын. Кутскоме. Туннэ «Малы ке шуоно» программалэн студияз туж пӧртэм адямиос. Нырысь ик мон верало кивалтӥсьмы сярысь. «Мынам Удмуртие» телеканалысь, телерадиокомпаниысь йӧскалык редакцилэн кивалтӥсез, валтӥсь редакторлэн воштӥсез. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Татьяна Витальевна Ишматова, йӧскалык политика министрлэн воштӥсез. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Богдан Анфиногенов, туж тунсыко егит пияш, туж тунсыко кылбуръёс гожъясь. Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Ӟечбуресь, Богдан. Вот тани нырысетӥ юан тыныд ик сётэме потэ. Тани татын тани ми трос пӧртэм, оло мар но печататьтӥм, туннэ ӵукна ик кутскыса. Тынад та ужед. Мынам. Вот тон со быдча уж лэсьтӥд, пӧртэм удысъёсъя, пӧртэм ӧръёсъя йылпумъянъёс лэсьтӥд. Просто со мынам вал личное мнение, личное отношение. Со одӥг вариант сыӵе хит-парадлэн. То есть котькуд адями может сыӵе ик хит-парад лэсьтыны, сыӵе ик йылпумъянъёс. Кема малпаськид-а? Ну, кема, кык нунал-а, мар-а? Кык нунал куспын сомында чуръёс гожтӥд-а? Ну, мынам вдохновение вал-а, мар. Может, шара лыдӟомы? Адями 2012. Витетӥ инты. Со нылкышно сярысь трос верасько. Зэмос удмурт кышно кадь лидер со. Вань егитъёс синмаськыса шораз учко. Ма учке ай, макем йӧно но туж мусо. Политик, лидер, азьветлӥсь, звезда экрана. Таин валче вунэтӥськом кадь ми. Нырысь ик со Ишматова Татьяна. Нырысь ик со анай но адями. Татьяна Витальевна сярысь лыдӟимы ни бере. Со татын тани, я думал, вообще тани тон таӵе татын поттэмын. Туж чебер но дано. Шумпотӥды-а витетӥ интые сюриды шуыса данъёсыз пӧлы? Ну, мон туж шумпотӥ, что монэ пусйизы но. Мыным туж яраз пумыз. Нырысь ик со анай но адями шуыса, Богдан самой главноез, валтӥсьсэ пусйиз дыр. Зэмзэ но, мыным трос та пумысен кылъёс верало дыр, кин мон луыны кулэ, тросэз со сярысь малпасько, кин нырысетӥ ик мон, чиновник-а луыны мон кулэ, общественник-а. Но мон понна котькуд адями, котькыӵе ужын со нырысь ик адями луыны кулэ, адями кыльыны кулэ. И соин ик, если монэ пусйизы ке вот тӥни та валтӥсь кылъёсын, мон туж тау карисько Богданлы, что со монэ сыӵеен адӟе шуыса, син йылтӥз. Тау. Мон уг сёты татын юан анайлы кадь, огшоры кышномуртлы кадь, сёто ай мон юан йӧскалык политика министрлэн воштӥсезлы но, быдэс, ну, татчыозь ньыль ар ужамын бере вице-президентэн Удмурт Кенешен. Вот тӥни огъя йылпумъянъёс лэсьтоно ке, туж трос ик кулэ ӧвӧл, дырмы ӧжыт, соин ик туж но туж валтӥсьёссэ гинэ, мае пусйысалыд? Пусъеме потэ, бадӟым саклык висъяны турттӥм удмуртъёслы, кудъёсыз уло палэнын, диаспораос, кызьы ми соосты шуиськомы, ведь соос понна ортчытъямын вал пӧртэм семинаръёс, научно-практический конференциос, и бадӟым фестиваль, фольклор фестиваль «Чакара» ортчиз, кытын чузъяськизы вашкала удмуртъёслэн гуръёссы, кудъёсыз уло палэнын. И малпасько, со туж бадӟым исследовательский материал но отын вань шуыса. Со бордысь ик потӥз малпан, кылдытӥм сое тоже нырысьсэ, удмурт костюмлы сӥзем котырес ӝӧк но, научно-практический конференция но ортчиз, тоже туж тунсыко. Бадӟым блок вал герӟаськемын финн-угор ужрадъёсын, малы ке шуоно берло дыре элькунамы туж ик бадӟым и паськыт, шуом, ум пусйиське финн-угор калыкъёслэсь нуналъёссэс, но ми быгатӥм лэсьтыны Палэзян фестивалез но калык куспо, и ми доры шумпотыса лыктӥзы куноосмы Эстониысь, Венгриысь, асьсэлэсь коньдонзэс тырыса, только удмурт элькунэ лыктон понна. И вот сыӵе ужрадъёсын ке вераны, соос туж трос ортчемын, но раз верады, что валтӥсьёссэ, вот мон озьы пусйысал. висал. Татын мынам юатэ кельтэме уг лу, Татьяна Витальевна, вераськонъёс мыно, мон уг тодӥськы, кызьы со, супыльтонъёс ӧрын-а мыно, шуом, Татьяна Витальевна Ишматова озьы ик кылёз Удмурт Кенешлэн выль тӧроезлэн вице-президентэз, шонер-а со? Котькуд тӧро быръе аслыз команда ведь, и соин ик татын нырысь ик юаны кулэ дыр солэсь аслэсьтыз, кыӵеен со адӟе аслэсьтыз командазэ, исполкомзэ, вице-президентъёссэ. Но если, шуиськом, куриз ке, мон дась ужаны, малы ке шуоно со мынам шумпоттытӥсь уже, мыным со кельше, мыным со яра. Татысь куинетӥез юан ма потэ тыныд ик. Ӧд-а кыльтэ на со оппозиция, шуом, дась? Ӧй. Малы ке шуоно со кӧня Удмурт Кенеш вань, котьку но вал оппозиция, со котьку луоз, и одӥгез, шуом, солэн даже умоез, оппозиция со котьку луыны кулэ, потому что со уг сёт стагнация луэ ведь, одӥг интыын сылыны, со куддыръя, может быть, даже шонер сюрес но сётэ. Но мукет, татын мукет ужпумез вань, мар понна ужа со оппозиция ведь, если тоже, соос ведь тоже кыӵе ке но малпанъёсын уло, яке озьы ик удмурт калык понна ог-огмылы тушмонъёс луиськом-а асьмеос, яке всё-таки утчаськом одӥг кыл и шедьтӥськом сое, тыршиськом сое шедьтыны, яке соос просто быдэсъяло кинлэсь ке пуктэм ужпумъёссэс, ну, кызьы шуо, борьба ради борьбы, да, вот луэ ведь сыӵе тоже, просто куддыръя, шуом, поглянэ, медаз мын шуыса азьлане сыӵе вот мугӟетъёс пуктылыны. И пӧртэм вань, и мон туж, мынам, конечно, туж сюлэм бӧрдэ со егитъёс понна, кудъёсыз валатэк пырисько вот со уже. Ну, конечно, со милям ляб интымы, мон сое верасько котьку но и соглаш кариськисько, что ми, может быть, ум быгатӥське со егитъёсты кыскыны бордамы, соин ик соос уг адӟо кулэлыксэ Удмурт Кенеше лыктыны, и соос шедьто мукет ӧръёс. Но со дыре ик всё-таки, ну, мон даже тау карисько со оппозицилы, со ведь милемлы кужмогес каре. Тау валэктон сётэмдылы, Сергей Анатольевич. Тӥни татын тани аж куать бам. Татын туж трос гожтэмын асьмеос сярысь. Данъяськыны кулэ-а, мар-а асьмеос? Ну, зэм-зэм дыр, ортчись ар асьмелэн пусйымон вал, нырысь ик мылкыд асьмелы сётӥзы, удмурт калыклы но шуыны сётӥзы, Брангуртысь песянайёсмы, ку соос вормисе потӥзы. И со дырысен, шуомы, крезьгур удысын асьмелэн шӧдскымон воштӥськонъёс луыны кутскизы кадь потэ. Асьмеос Евровидение бӧрсьы перепечкынъёсын ӵош ортчытӥмы Элькуновидение, та одӥгез валтӥсь яркыт событие асьме компания понна но, быдэс удмурт культура понна но шуыны луоз. Крезьгур удыс сярысь верано ке, Элькуновидение сяна ми ар ӵоже ортчытӥмы «Быръы яратоно кырӟандэм» конкурс радио пыр, нуналлы быдэ СМС келяса, кылзӥсьёсмы асьсэос дунъяны быгатӥзы быръыны яратоно кырӟанзэс. И солы йылпумъянъёс лэсьтыса, озьы ик ми «Арлы йылпумъянъёс, арлэн кырӟанэз» конкурс ортчытӥмы. Ну, мон понна нырысь ик мар тужгес но шумпотымон, али вот тямыс-укмыс ар мынам Удмуртия радио ужа ни, нырысь туж но туж сюлмаськонъёс вал кырӟанъёсын, кырӟанъёс ӧжыт, ог выллемесь, Татьяна Витальевналы но мон сое весь верасько вал, выльёсыз уг кылдо. И табере вот Элькуновидение, арлэн кырӟанэз ортчем бере, кык толэзь ӵоже гинэ ми доры 60-70 выль кырӟанъёс вуттэмын, вот таӵеез ноку ӧй на вал. Мон со сярысь уг но тодӥськы вал. Радиоын, и мон понна со туж шумпотымон. И эшшо мар пусйымон, ортчись ар асьме понна луоз туж бадӟым ужпумез сэртыны, перчины асьмеос быгатӥмы, асьмелэн табере кылдӥз арлэн пумаз нимысьтыз интернет-портал, вазьгес на дыр шуыны, но рос-прос вуоно арын со йылаз-пумаз вуттэмын луоз. Интернет-баммы. Нырысь со ӟуч кылын гинэ асьмелэн вал, иворъёс вакчи гинэ сюжетэн удмурт кылын но вал, табере со рос-прос радъяське ни, иворъёсмы но, видео но татын тросгес куштылэмын луозы, и вуоно аре та ужез ми азьланьтомы. Тӥни татын мынам юан сётэме потэ ваньдылы ӵош ик. Вань егитъёс но, вань адямиос, кудъёсыз уже асьсэлэн опытсы, шуом. И соин ик тани таӵе юан. Валамон, со интернет бордын, ваньзы тодо ни, ужа Саша Бикузин. И туж трос пӧръяськонъёс мынэ, кыӵе кылын гожъяны интернетэ. Татьяна Витальевна, солэн кылыз, солэн аспӧртэмлыко гожъяськон манерыз тӥледыз ӝӧк вылэ куд-ог дыръя возьдаськыса пыртытэ-а? Куд-огез озьы шуо. Мон, видимо, интернет шоры мукетгес синъёсын учкисько, малы ке шуоно вань информационный официальный сайтъёс ведь, кытын, тодӥськом, вань аслаз стилез. А куке со мынэ, ну, адямилэн, котькудӥз отын кыӵе ке но урод кылъёсын но гожъясько, ну, видимо, ну, мылкыдыз-а, мар-а сыӵе адямилэн, и соин ик спокойно, мон спокойно учкисько со шоры. Ну, интернет со туж тунсыко арбери, малы ке шуоно отын тон вроде бы та со личной страница тынад, но отын ик адямиос тон шоры учко Как публичной адями со, да. И соин ик мыным потэ, татын котькытын эсэпсэ валаса ужаны кулэ. Аслэсьтыд но данлыктэ уськытонтэм вылысь, мукетъёсызлэсь но. Кылэме потэ мечтадэс, ӟуч сямен вераса, лёль малпандэс. Вот мар мед быдэсмысалыз вуоно арын. Мон уг тодӥськы, ужен герӟаськемын-а со, улонады-а, вот мар мед пӧрмоз вуоно арын. Богдан? Ну, мынам вань сыӵе лемлет малпанэ, мынам ужеме потэ малы ке шуоно программаын, но нуыны кыӵе ке но аналитической хит-парад, вот, ну, не хит-парад, а рейтинг, шуом, а мар-а. Вазиськы. Да, да, али официальный вазиськон, что мон валай. Тӥ быгатӥськоды солэсь малпанзэ быдэстыны. Сергей Анатольевич, шӧдэ асьтэды столбабаен. Малпаськом та сярысь. Мыным туж кельшиз малпанэз. Да. Да, да, басьтом одно ик. Нош тӥляд? Ну, мынам уж сярысь, дыр, вераны кулэ. Шуыса малпасько, ну, лемлет малпанмы со ӵалякгес выжыны цифровое вещание, спутникез, соку асьмелэн 24 час луиз ке, Богданлы но инты тырмоз, Татьяна Витальевналы но час сётыны быгатом, йӧскалык политика мед валэктонъёсты но быгатоз шуыса. И та туж бадӟым. Татьяна Витальевна паймиз али верамы. Да, официальный. Куриськытэк кутомы. Вот соку паськыт асьмелы луонлыкъёс усьтӥськозы нырысь ик удмурт калык понна. Татьяна Витальевна, тӥляд? Ой, ну, мынам туж бадӟым лемлет малпанэ, ну, малпасько, со всё равно быдэсмоз. Удмурт калыкмы всё-таки мед, не, шуом, сыӵе вот данъяськымон мед луоз, ведь уже сомында вамышъёс лэсьтэмын, но ведь со понна асьмеос мед быгатомы ӝужыт, кызьы, пиштӥсь синъёсын учкыны та дунне шоры и шумпотыса лыктыны та дуннее. И мынам туж потэ вал асьме пиналъёсмы, конечно, глобальный малпанэ, но всё-таки быдэс дуннеен луиз ке яратон, быдэс ожмаськон ке ӧз лу, и вот пиналъёсмы шудоесь мед луозы. Асьтэлэн кыӵе малпанды, Елена? Мынам малпанэ, Богданэз мед басьтозы, малы ке шуоно, табере. Мон одно ик вераськонъёс но, Сергей Анатольевич. Туж Ма, вераськымон ини, тӥ сюроз. Туж бадӟым тау студие лыктэмды понна и туж бадӟым тау тунсыко вераськон понна. Тау ӧтемды понна. Мон кема малпаськи аслам мылкыдъёсы сярысь та кошкись ар пумысен. Зэмзэ но, вал умоез но, уродэз но. Но паймытӥз тани мар. Таиз ар мон понна рентген аппарат выллем выль сямен усьтӥз шараяз троссэ котырысьтым адямиосты, улон учыръёсты. Усьтӥз туж пӧртэм сямен, куд-ог дыръя шоканы но секыт вал. Соин ик аслым но, тӥледлы но сӥземе потэ: рентген вуоно арын но луиз ке, тросгес умойзэ мед возьматоз. Ӟеч луэ.